Қайда Қазақстан? Айтшы. Мариям, ақылды құсың ғой. Давай Қазақстан қайда? Айтшы. Қазақстан. Давай Қазақстанды айт. Тез. Қайда Қазақстан? Мен Қазақстаным. Молодец. Россия қайда? Россия. Мен Россия. Ошақ емес ол Россия. Қазақстан ішінде тұрады. Қытай қайда? Қытай. Мен Қытай. Америка қайда? Америка. Мен Америка. Ол Канада. Канада. Америка қайда? Мен Америка. Канада қайда? Канада. Канада. Мадагаскар қайда? Кішкентай Мадагаскар. Мадагаскар. Мен кішкентай. Мадагаскар қайда? Мадагаскар. Бразилия қайда? Бразилия. Бразилия қайда? Бразилия. Давай, қане көрсетші? Бразилия. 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 Австралия қайда? Австралия. Австралия. Кенгуру тұрады ол жақта. Австралия тұрады. Міне Австралия. Австралия кенгуру тұрады. Ол Қытай, ол Қытай. Қытай құяды я? Қытай. Бұл мына Австралия. Австралия құяды мында. Океан қайда? Океан. Міне суды, океанды суды.